Hello everyone, ning arong parpiklo, lapen ke kopilo puji ho, lun heloi kachepate, rap for money, lun heloi pen tangka kachepalong, laso kachepate along ilitum theklong bomlo, lapen ke non views ko-an ma kele ta ilitum theklonglo, lapen ke peningve ta nanglitum aphan nangpaklang pon thuji, nanglitum aphan lahenlo, rap for money a-contest abang ke hala kapachini ateng pensi lun heloi dolo lapen ke video ta nangchelulo. Lasi non abang ke voting ta dobom bomlo, voting ke August, 1st August pensi chengponlo lapen ke non dobomlo. Non September 12 anlo. September, October, September pen October chalo yo dei. Lapen November ke up to 5 an. 5th November lo tangte voting ta kangtonlo, lapen ke a-result paklang ke 14 November pulo ke, hala neli kethan alongsi dolo. Lasi nanglitum non 5th November nanglele aphrang nanglitum video che-share iknon, non video ko-an ansi kele ma nanglitum aphan nangpachini ikpo, nanglitum che-share iknon, che-share ikbomnon, che-share ikbomnon, asap ta matha nangne. Non kechengsi video nangkepi cheng amonit pen nangpaklangpo, alun heloipo a-rapper pen. Alangli ke serial number 1, MCS Karbi. Alun men ta Oranam. Lake serial number 1 lo, 2.5K, 2500 abat views lelo. Alangli ta lepiklo dei, la tong longlok ima pima. Lapen ke serial number 2, lake X Karbi Boy, Chesong pu alun amensi, lake 1.2K views, 1200 plus views lo kele. Leji angring dolo. Serial number 3, Parsik Rapper, lake 872 views le-etlo lata dei. Lata komke, komke. Serial number 4, AKM Imboiso. Alangli ke 1.4K, 1400 plus views. Lapen ke serial number 5, Kiri Hanjang Dili, alun men Sungkrung. Alangli ke 4700 views le-etlo yo. Lake vuk tu dardar dei ne pine. 4700 views le-etlo. Komat tong ke-ong ne, ne non langdunbom nang dei. Non ke lasi dambom lang. Serial number 6, Ajero Ronghang, RGHG. Lake 1500 plus views. Lata kom kali. Serial number 7, MS Killer. Lake 5500 views. Are? Eh. Jo Kiri Hanjang Dili aphan ta lasi ai thum unang ma. Lasi longlok ma pima dei. Yo, MS Killer, 5500 views plus la. Anke serial number 8, Rosbin Phangcho. Alangli ke 380 views, 380 views le-etlo lata. Lapen ke serial number 9, B Heloipo, 1100 plus lata le-etlo penang an. Ba lata der-lo ho. Serial number 10, Siim Terang, 3900 plus views le-etlo yo. Ba dei, pachalai kali pilo, nanglitum non man video check ikbom ta chok. Lapen ke serial number 11, SH Rapper Karbi. Lake 908 views le-etlo lata. Pachalai le pin, latum ke share si pin pin langbom. Lasi nanglitum non share avarsai dopik lang, nanglitum chepale serang serang non. Lapen ke tangka ta chepalong serang serang non. Suri kep pu meyang te. Ma suri nerkep ma. Nanglitum hala video along neli kethan tang dolo. Serial number 12, SH Rapper ke pulo di. Serial number 11, SH Rapper Karbi ke 908 views. Lapen ke serial number 12, RK Rapper Karbi lake 2400 plus views le-etlo yo. 2400, 2.4K views. Serial number 13, Z Ingti, Janata Biri, tho alun amen. Lake 1000 views sose le-etlo, 1000 plus views le-etlo. Z Ingti ta yo, Janata Biri alun amen ta. Lapen serial number 14, MC Shark, lake 555 views. 555 chokver lake, la to le rogini pine dei. Video quality ta mepikpik sai dei. Lapen serial number 15, Deboki, Deboki. Lake 595 views le elo yo, 595 views, ba kom ke de. Serial number 16, Angtom Bey. Lake 412, ba 412 le en elo. Serial number 17, Karhop Boy, 1200, 1.2K views, 1200 susi chat don ta lake. Ba de, kelelo, kelelo. Serial number 18, SP Hip Hop Boy, lake 1700 views, 1700 views te, lamso kalilo lata. Serial number 19, ATD Rapper, lake 766 views le elo, 766 views, ba kom ke. Lapen ke serial number 20, SG Rapper, lake 1.2K views, 1200 plus views le elo lata. Lamso kali. Serial number 21, Rongpi Rapper, 1100 views, ba sosepin 1.1K views. Serial number 22, LKX Kronjang, lake 1.2K views, 1200 sose views lo lata, latum same hoi hai lo. Serial number 23, Dibison Rongpi, 2.3K views, 2300 views le elo lata. Lamso kali lata, rap chat pi. Serial number 24, Mekbin the Doctor, lake 1200 plus, 1.2K views le elo, Mekbin the Doctor ta prekpik de. Hey, lapen ke serial number 25, Rajiv Langni, lake 559 views le elo lata. Lamso kali. Serial number 26, Sonjit Ejang, 532 views, lake karalu. Lapen ke serial number 27, Heloipo Karbi, 738 views, lata pachalai kali de, 738 views. Serial number 28, Python Insane, lata lamso kali, lake scenery ta dak lom ta kali. Guwahati ne Kolkata ne nane de, ne chinine he. Seta serial la prekpik, 1.1K views, 1100 plus views le elo lata. Python Insane ta. Serial number 29, Lil Imo. Lil Imo ke 506 views, 506 views Lil Imo. Serial number 30, Obed Rongphar, 289 views lata, 289 views, pachalai kali, la lerok ta the, ma puthek de. Serial number 31, Lil Karbi, 5800 plus yo, 5.8K views le elo. Lapen pamu hala, CM Terang latum chepho kaikai lo lapen ke Kiri Hanjang Dili. Lapen ke non serial number 32, Flamboy. Oh, Flamboy ta 4800 plus yo, 4.8K views le elo. Latum bangphli ke non chele kaikai kai saide lo de, komat tong tangka rep for money, tangka tilup keponji ne. Serial number 33, Western Rapper, lake 637 views le elo yo lata, pachalai kali. Serial number 34, Hip Hop Karbi, 1K views, 1000 sose views dolo, 1000 plus views dolo, Hip Hop Karbi ta pachalai kali de. Lapen serial number 35, Dikrut So Rapper, DRSK, lata 1100 plus, 1.1K views le elo. Lapen ke serial number 36, The CTT Rapper, CTT Rapper yo lake, neli nangnak lo. Lake 678 views le elo. Serial number 37, Sarbura 66, lake Sarbura 66 lake 1.3K views, 1300 plus views le elo. Serial number 38, KPOB, o KPOB ta doset, 655 views, 655 views de. Lata ke lelo. Komat bang pone. Serial number 39, GKL. GKL ke 1.8K views, 1800 plus views le elo. Serial number 40, U-Town Rapper, U-Town Rapper, bo lata 1.1K views, 1100 plus views le elo. Serial number 41, Karbi LM Rapper, lake 439 views le elo. Lapen serial number 42, Chen Inghi. Eh, lamso li lata, lake video quality chepamepe. Lapen studio along ma lake 1100 plus le elo, lata 1.1K views lo. Serial number 43, K Respect Rapper to. Lake 2K views le elo. Neli ke lele lang bon pu 2K views le elo. Wei, lamso li te. K Respect Rapper. Serial number 44, Mir Phe E, Mir Phe E, alangli ke so-arlo pen lun heloi pilo, alangli ke 1.7K views, 1700 plus views le elo. Alangli ta pachalai kali, lamso kali. Le pikpik lo. Serial number 45, Borlongki Karbi, lake 689 views le elo, 689 views, Borlongki Karbi. Serial number 46, West Karbi Anglong rapper. Bo, pachalai kali te 536 views le alo lata. West Karbi Anglong rapper. Lapen ke serial number 47, Rukasen Rongphar. Dak ke 1.1K views, 1100 plus views le alo lata. Lamso kali dei. Serial number 48, Rap Shadow, 491 views le alo, 491 views le alo, pachalai kali pinlo. Serial number 49, Black Smoker, lake 459 views. Ba lamso kali te. Black Smoker, 459 views, lapen serial number 50, Sarboche Teron, lake 428 views. Bo, pachalai kali te, 428 views, Sarboche Teron ta. Anke serial number 51, Lindokpo 77, 1.9K views, 1900 plus views lo, lasi nanglitum, yo, yo, dei, kelelo. Lapen ke contestant atum, nanglitum bor-i tiklo, bor-i te lake nanglilo dei. Serial number 52, Joy KT, lake laso contest along chepate along kebinei lo, youngest one lo. Akebinei a-rapper lake Joy KT lata 1K views lo, 1000 sose views le alo lata. Lake non last abang lo yo, last. Lapen last second abang langthunang. Kepadusi dak serial number 53, Kiri, oh, Kiri ponvet, KIRI, Kiri, lake 488 views. Lake non alom sevet non het last atum lo la, latum ke video nang submit, nang submit latum si yo. Hala Joy KT abang ta 1K views le alo, anke hala Kiri abang ta 488 le alo. Lasi, laso ateng pulo tangte, ke-upload paphrang kam kali, ke-upload paphi atum si views kam unang nang naklo dei, lasi nanglitum non ma che-share noi, views chepa-ong noi. Lapen likes ke pini nangthan thedetlo. Views pen likes lo seta ongdung kelang dam ke views lo, lasi nanglitum asap ta mathari views chepa-ong non. Likes ke la ko-an doma la dopo lapen ke views dopik ni. Nanglitum chinilo ke, lasi ade ade dolo lapu ingtonkok kam kali, mo nangli plot te nanglitum si ning choi, lasi non ma nanglitum che-share noi lapen ko-an ma views ong. Last date kepajuji ke 5th November, November 5 arni si voting kepajutlo. 6 arni pen ke views ong sitame langlelo. 5 ajo an si ingtonkokpo. 12 an pulo tangte la screenshot non ason, nelitum screenshot nepdun lapo, lapen laso ateng si pado chotpo. Lasi nanglitum paderde pin pen non ma views chepa-ong non lapen ke che-share non. Lapen comments ta mo langponbomji. Setame, a-vote, number 1 votes ke views nanglitum chepa-ong nangpo, number 2 ke likes lo. Dei, seta views abang chepa-ong nang. Lahenlo. Kardom, lasi nanglitum Rap for Money chepate korte ingjir atum do-an aphan sitame kardom nangpajirlo, all the best nanglitum aphan. Lasi, Rap for Money atangka teluk kelongji aphan all the best nangpajirdunlo, hirjume nangpajirdunlo. Kardom.